Udah ibu tuan selelengokan alasya no makmu sesunare nang abang udah Ajumai iko malodo ho mangagi yau berekon dakarui bottom martani jaikon berek kudo mangaju iko rak masya gajang si torok rabu jadi asa torok gajang umur muna las torop akapino parmuna da bere jadi si dohono kutu ho bere di boto hodo hap ikon anak sasada do ibereki jadi na hati do bere molo anak sasada ngau rasa tu au anak sasada au bor sasada las mebelu au bere macai hati mati musing umam dokter do au bere mangasunia jadi kubur judo bere mangasude edam baum bere jadi si matuam da bere dam jadi kosongoni dono kuso tuk terbege rumah tanggam di keluarga ni si malau do tu tabarat da bereda ni masih dono kuto jadi tu berekku bawa jadi tu kumurak pei bereki bere ajumai iko malodo mangagi yau berekon dakarui bottom martani jaikon berek kudo mangaju iko rak masya jua do hamu da bereda iko keluarga na bahagia do hamu begeoni todong muna persimal lelai do parutabar damang dan imasi do hono matu ho itu kami bapak udama na adong di hutamo jadi asa takas teda kami unangan non di situ naroham kan kami ma bapak udam nadong di hutau dohot akka eda menon do akka inang tuam sian siobak pisoran jadi tasongoni ma di hamuna terlumobi mencotehe diho ambang udai mudu tuan selelengokan alasya no makmu sesunare nang ambang udab biada ama omak mime peribak kuliah wabe no kasongoni ar tutur kan jadi tersongoni mak di hamuna dua pas deson narok kami nak kanengan nahutangi hami hatanya kadongat tubuh akadong sena nami nak kanengan nunga marula ngadok hata tuhamu holoni do sipyo pomuna imana pasu na gudang imar rohana sonang ame peditu lebih rohana ame dei di bagasan ulat tasaderion silalang ulu silalang toba dak dana dang marungutu sude akan nama gudang marlas niro
hula muna imahira hula hula cia sima tuam